Абдулхак Игебаев һәр бер кеше ердә берәү генә. Һәр бер кеше ердә берәү генә. Берәү генә уның гомере. Һәр кемдең дә тик үҙенсә генә баҫҡып яки баҙрап яналыр яҙмыш усағының күмере. Һәр бер кеше ердә берәү генә уның йөрәге. Һәр кемдең дә тик үҙенсә генә ваҡыт тәрән уйға сумып моңаялыр күңел тирәге. Һәр бер кеше ердә берәү генә уның йәне лә. Һәр кемдең дә тик үҙенсә генә берсә һүрәнләнеп, берсә балҡып йылтылдайҙыр ғүмер шәмелә. Һәр бер кеше ерҙә берәү генә уның яҙмышы. Һәр кемдең дә тик үҙенсә генә яҙмышының төрлө йөптәренән нағышланалыр ул тормошо. Һәр бер кеше ерҙә берәү генә. Әммә ләкин шулай булһа ла, ул үҙенсә, үҙе теләгәнсә, бөтә хоҡуҡтарын файҙаланып йәшәй аламы һуң донъяла? Ғәзиз йәнгә аяу бармы беҙҙә? Инсандарҙың бармы ҡәҙере? Ҡәҙере булһа, заман зарын йотоп, яугир ветерандарҙың, сал ҡарттарҙың ҡанһырамаҫ ине бәғере. Ғәзиз йәнгә аяу бармы беҙҙә? Эт урынында күп мәҙәмдәр. Мең хәсрәтле ерәсәне йәлләп, ай ҡояшы йондоҙҙары менән һыҡтап иңрәп ҡуя ғаләмдәр. Һәр бер кеше ерҙә берәү генә шуны аңлайыҡ. Эй илдәштәр, аҫыл милләттәштәр, ҡан ҡәрҙәштәр, был донъяла күҙ нурындай ҡурсып, бер-берегеҙҙең ғүмерен аяғыҙ. Аяйыҡ. Һәр бер кеше ерҙә берәү генә.